on väga-väga hea meel, et te olete leidnud siis tee üles Uusvada külamajja ja et olete kõik rõõmsate nägudega valmis kokandusvõistluse lõppvooruks. Meil on täna žürii 3-liikmeline, kohe kuulutan võistluse välja, aga enne seda ma palun Reinul siin Uusvada külamaja peremees, palun tal selgitada siin kohalikke olusid. Ja tere tulemast Uusvada kultuurikülla, see on siis meie mittetulundusühingu nimetus ja siis tegelemegi kultuuriga, igasuguse kujutava kunstiga, ühiselt kokkamised toimuvad ka aeg-ajalt. Igalt poolt tehakse üheskoos süüa ja süüakse üheskoos. Aga täna siis on meil siin ette valmistatud tegelikult 4 töökohta. Siis ei sega laual on natukene väikesed. See, kui on viimane poolteist kirjutada. Ei ole seda ju vaja. Tere, me oleme siis Rõuge põhikooli Rõuge õppekohast 3 õpilast. Mina, Ats, Anne-Maria ja Kristi. Meie tegime siis täna lasagnet teile. Me valisime lasagne, sest meie kooli õpilastele maitseb lasagne väga ja nad tahaksid, et see oleks meie menüüs. Siin sees on siis sibul, küüslauk, sellised head vitamiinid, porgand, juust, piim. Jah, head isu. Meie oleme Värskast, Setomaa gümnaasiumi õppekohast ja meie tegime teile kanapastat. Ja selle otsuse langetasime me niimoodi, et me mõtlesime sellele, et mida on nagu koolis kokkuajadel lihtne ka teha. Ja samas pasta on selline, mis läheb õpilastele ja noortele peale. Kui on pastapäev, siis on koolis söökla taga on järjekord. Jah. Head isu. Tegime siis lõhepastat. Ja me otsustasime nagu
vahetada kana vastu lõhe, sest see on tervislikum. Ja ma ei tea. See on paljude lemmiktoit ja sellest ka mõtlesime. Ja meile ise ka maitseb see, nii et siis. Tervist! Meie oleme Rõuge põhikooli varstu õppimiskohast ja meie tegime spagetid lihapallidega tomatikastmes. Spagetid on pärit Itaaliast. Spagette keetsime 8 minutit, et nende valmidusaste oleks al dente. Lihapallid on tehtud seguhakklihast, maitsestatud basiilikuga ja tomatikastme jaoks praadisime küüslauka õlis ning lisasime tomatipasta ja lasime sellele podiseda. Iga portsjonile on siis lisatud ka parmesani ja värsket basiilikut. Nii, žüriil on nüüd kõht täis, head ja paremat, et tõesti toidud olid väga maitsvad ja tore on näha, et lapsed tegid tegelikult, ma saan aru, oma lemmiktoite. Mida siis meie hindasime? Meie vaatasime, et kõigepealt, kuidas te toimetasite siin köögis, kuidas teil koostöö sujus, kui hästi te või kui innustunult ka te oma toite meile tutvustasite, kuidas see toit maitses. Ja kui me vaatasime ka tegelikult seda, et kui palju seal oli kasutatud siis selliste kohalikku toorainet, kuna kunagi ammu, selle võistluse alguses, oli see välja toodud. Nii, aga võib-olla me natuke räägiks ka kõikidest, mis meile kõikide puhul silma jäi. Ja, alustame sealt otsast. Jah. Värska meeskonna puhul, üldse kõikide meeskondade puhul paistis silma see, et need, kus vähegi poiss oli võistkonnas, seal lasti meestel rääkida. Väga ilusasti rääkisite. Ja kõigi kohta käib ka see, kui julgelt te küüslauku kasutasite, et selle eest tunnustus. Ja värska kanapasta kohta. Mina ei olnud mitte kunagi näinud, et niimoodi kurki lõigatakse salati sisse niimoodi kangidena. Ausõna ei ole näinud. Ma ei tea, kus ma elanud olen. Ja, see oli ka minu jaoks, et väga hästi maitsestatud salat oli. Ja, see oli tõesti hea. Siis järgmised olid varstupoisid ja meile meeldis selline, ja üldse tegelikult Värska grupil ka selline rahulik koos töötamine, tundus, et teil omavahel sujus ja samamoodi 2 noormeest, et väga kindlalt üks veeretas pallikesi, teine tegi kastet, ja lõpuks spagetid said ka teil väga edukalt keedetud. Ja lihapallid läksid järjest ilusamaks, mida lõpupoole seda vilunumalt see veeretamine käis. Siis tuli Rõuge ja nende puhul meil lõpuks ka just see selline koostöö, mis teil hästi sujus ja ka nobe koristamine ja tegelikkusest te üldse päris nobedalt jõudsite oma toiduga valmis, et kuigi oli selline mahukam toimetamine. Ja meie, see oli veel vahepeal midagi öelda sinna juurde? Ei. Sa ütlesid kõik ja nüüd me oleme siis Meremäe ja Kalapasta juures. Ja Meremäe ja Kalapasta juures, et siin meile tõesti see maitse, nagu te võitsite rahvapubliku ka lemmiku, et see maitse tõesti oli väga-väga maitsev ja teil õnnestus see hästi maitsestada. Kus need sibulad jäid, mis teil seal purgis olid? Olgu ei pea ütlema, lihtsalt meil tekkis küsimus, et me nägime purgis sibulaid. Aga hea pasta oli väga hea, väga hästi maitsestatud kalapasta oli. Ja, et Rein saab endale head kokatsi. Aga nüüd kuna žürii vaatas täiesti siis nagu terviklikkust ja me hindasime ka sellist köögiviljade kasutust ja üldse siis mitmekesisust, siis meile jäi silma lasagne, kuhu oli ära suudetud peita ka köögiviljad. Jah, kõige rohkem sibulad. Ja kõik oli ja sinna hakkliha sisse ja seda hakkliha, ma saan aru, täna te kasutasite siin seahakkliha, aga tegelikkuses, kuna meil on eesmärk ikkagi kasutada võimalikult palju mahetoorainet, siis iseenesest poest leiab mahelasanjet, on olemas Liivimaa lihaveise mahehakkliha näiteks.
siitsamast maakonnast saab, Metsavenna talust saab mahepiima ja kindlasti leiab sinna juustu ka maheda sisse, et meil on neid juustutootjaid ka ja maheköögivilja muidugi meil on tegelikkuses ka olemas ja Obinsa tuleb varsti väärindamiskeskus, et kõik need porgandid ja sibulad ja asjad on sinna lasanje sisse vaja ära peita. Nii et žürii arvas, et kõige parem koolitoit tuleks siis Rõuge koolist ja see on lasanje. Rõuge ja Setomaa kokandusvõistlusel on tunnistatud meisterkokkadeks Rõuge õppekoha võistkond koosseisus Kristin Teder, Ats Ots, Anne-Maria Männiste, mida juhendas Ene Palo. Uus-Vada, 25. märts 2025.